benepisyo sang dako kung naga D3 bayo adlaw Layo ka sa layo UTI. sa UTI no kay ang Trinom gid yada mo tubig man. kay ang D3 bayo may caprylic acid nga kaya makapatay sang kagaw nga nagatuga sang UTI. May kagaw nga nagakos kisang baho mo pinakabaho nga kagaw mo. Nagakos sang magbaho sang iya ka flower ka babayi. Oy nablang daw lang sang isda. Oy basi ka batsyag mo daw Another ng baho. benefit sa mga babay. Oo. Kung pala inom di tribayo, layo sa baho flower. Hamot. Kagidi lang sa flower do ka. Magsige lang na sila salom ang imo partner. Kag sa pagsalom sa partner mo, basi ang candidiasis magsaylo sa baba niya. Ni maputi-puti pa ng baba. So dapat Basi D3 hindi bayo. nakabutwa Sir JP sang salom. Anyway, nami ya Oo. pang women's health ang di tribayo. D3 bayo. So ang dugang pagid nga benepisyo Sir JP sang D3 bayo is epektibo man siya sa pag counteract sang ginatawag naton nga infection nga tuga sang gonorrhea. Uy, mga no? STD. Oo, Uy, mga sexually transmitted disease. Kung sa aton nga dialect it's tulo, no? Tulo. So ma-remember ko sang una nga may ara gid kung makabatsyag sakit magpangi aga pa sang kalibutan ga pangulabo na Sir JP no gasaka sila para mag-inom sang butong sang lubi. So ang isa gali sa rason is that lauric acid nga ara man sa butong. Nga Pero makita- iba gid ya kung extra virgin. Oo, ang extra virgin coconut. Mas isog siya nga antibiotic kung nahimo na siya nga extra virgin coconut oil. Tiara na sa ditribayo, amo na mga bintaha, malikawan mo mga sexually transmitted disease, Ay. malikawan mo ang UTI, malikawan mo ang TB, malikawan mo ang ulcer, kung adlaw-adlaw ka gainom D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Nagsimula sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Sundayunin ang nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong
News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit ng drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw. Sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:06 na sa aga. Ang oras kinadulong sa inyo sang DTX 500, di superior antioxidant. Kag nadulong man sa inyo sang Mighty C Alkaline Vitamin C. Kag ginadulong man sa inyo sang D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5
K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso. Wala problema. Salangaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga kakilipoy! Kamusta na kamo na? Welcome na sa aton siling pagpangalagad. Diri sa 11 na Mbps, mga balita ang public service diri sa K5 News FM Iloilo. Subong adlaw Lunes naman, Lunes. Kasi sa mga inadlaw ba? Lunes naman, pizza 17 na. Sa bulan sa Marso. Ari naman kita diri nagadala sa inyo sa mga balita, informasyon, report. Aton sila mga ka-K5 reporters. Nagikan sa ila sila mga areas of assignment. Mga balita, subong aga, kag mga informasyon, mga ka-K5, diri sa aton sila nga pagpangalagad, samtang nga nagahilapit ang eleksyon. O, dali na lang ang kampanya naman sang mga lokal nga mga kandidato. Sa Marso 28. Ayon na niyang mga kandidatong way kontra, no? O, mga kandidatong way kontra, bla, pareho kay Mayor Luigi Gorisita. Sa Banwa sa Pavia, tauhay pa, tabugnaw pa sa freezer ang ulo. Iti ang makontra, patay mo. Ang makontra, patay huya. O, iban niya mga Banwang, way man kontra. Si Mayor Iko Calvo, way man kontra. Sa Pasig City, si Mayor Stephen Palmares. Ay, ang kontrato, token. Ang mga lugar nga mga way sa may nagakontra. Diri sa syudad si Iloilo, way man kontra na ya. Mayor kag representative sa Lone District. Ati, kwa na? Kita na naton ang sitwasyon sa politika, no, sa mga kabanawanan, sa mga lugar. Daw sila mananggapo na. Iti nakita nga way mayo mo nga way mayo. Nakita ang mayong performance na iban sini way isang kontra. Tood man no, kung mayo performance ang incumbent na pungko nga mga kontra kapaulat yan lang, ilabi na gid yung palangkas ng tawo. Ari lang, breaking news ni. Si Presidential Sister kag Senator Amy Marcos. Gusto niya kuno nga mag-investigar. Urgently investigate ang pag-aristo sa kay former President Rodrigo Duterte. A day after, dakop si former President Duterte
Si Marcos nag-isyo sang statement na nakasiling it is vital to establish whether due process was followed during the arrest sa kay former President Duterte. Given the involvement sang Interpol kang sang ICC bilang chairperson kuno sang Senate Committee on Foreign Relations, nagatawag ini sa sang urgent investigation into the arrest of former President Rodrigo Duterte. Ang isyu subong nga madalom nga nagtunga sa aton sining nga nasyon, pro Marcos kag pro Duterte. Amo niyang Marcos nga daw ini mo maintindihan. Investigaran ko no, ambot lang ni kay ti ang kongreso naton subong both houses ang House of Representatives kag ang Senado is on break. Mabalik pa sila sa bulan pa sang Hunyo. Agti sila mga kandidato ti galing kay kon re-electionist ka subong. Pag-investigar kasi di tanan sini nga mga senador, maupod nimo. Mapartisipar ni sa sinitiring kay para nga may kwan sila, may ara sila nga publicity, libre nga publicity ay nga ay makikita sa telebisyon, mabatian sila sa radyo. Makita sila tanan-tanan no, sa mga social media. Ay may advantage sila kon ara gid man kag magapatikayon gid man sang sinitiring sa pag-imbestigar kon bala ginsunod ang pagsulundan sa pag-aresto sa isa ka persona. At damo naman ay mapapapil mo. Kalulooy naman ni si General Major General Nicolas Torre III, ang direktor sang Criminal Investigation and Detection Group, kamo ang nagpanguna sa pag-aresto. Amo nang laban-laban nga ipatawag man ni ang PNP chief, ang DILG secretary, ang iban pa nga mga natungdan. Urgent kuno nga investigation tanaw na to kumadayon ini no, kung aprobahan ini kay in a break ara sila subong sa break ang Senado. Oras aton sini nga pagpangalagad mga kaki 5:11:16 na. Padayon ka mga nagapamati diri sa 11 Mbps mga balita ag public service diri sa Key 5 News FM Iloilo. May ginpatay nga isa ka foreigner dito sa Boracay. Ati ginakabig ining isolated nga natabo nga pagpatay sa isa ka foreign national dito sa isla sa Boracay. Isolated case suno sa Police Regional Office 6. Kung sino ko nung nag-open sang Facebook account ni Governor Art Defensor Jr. Napulo, gidya mo. Subong, pantayan nato ni, kahit subong adaan, Marcos, pro Duterte, anti-Duterte, anti-Marcos. Ang isyu subong sa social media, padamo-damo ni trolls, padamo-damo ni fake news. Kinanglan sini kabalo ka maghimay-himay, hindi ka makakita ka dayon mo hoo, dayon mo share. Kinanglan nga mangin responsable kita, mangin mabinantayon kita, nga hindi kita purveyors of fake news or nagapalapta sang sala nga mga balita.
Amo ni matutuod ang social media, labi na ginang Facebook. Wala sang control mo. Tamo na subong media. Naka-live ka lang sa Facebook, media ka na mo. O naka-post ka na sa Facebook, media ka na. Pero matutuod sinaya, kung sa Facebook ka lang, online ka lang, ikaw ginatawag ka vlogger or vloggers. Vlogger or vlogger. Hindi kay media. Ang media iya, amo nang may radio station ka. May radio station ka nga may congressional franchise. May TV station ka. May newspaper ka. Amo nang matutuod nga media. Pero kung waay ka sang sining tatlo ka mga outlet, newspaper, radio, television, hindi kay mo yung media. Vlogger or vloggers ka. Para ma-attag naton blind, nag-live ka na sa Facebook, media ka na dayon. Mo na yung mga tao, bla ko kaisa nga ba, kasubong damo sa mga political analyst, damo sa mga constitutionalist, damo mga political analyst, madamo sa mga legal experts, madamo sa mga constitutionalist, madamo nagasiling amunin mo to. So dapat nga kita kung may social media account kita mangin responsable. Kita nga mga vlogger or blogger. Nga kung naka-Facebook live ka na, naka-Facebook ka na, media ka na, why diya control ang Facebook? Ang matutuod ng media ya, may mga editorial policy, may editor, may polisiya nga ginasunod. Pero sa Facebook, waya, kita nyo may mga nagapamuyayaw da. Tanan makabati, isang tanan nga tinaga nga hindi dapat mabatian kung sa media ka. Kamu na ang aton lang niya halong lang ta. Nagabay pa nga hindi kita mga purveyors on kabahin sa nagapalapta sa piki kabalita. Fake news. Ang gusto lang. Subong nga daan ba kabaha subong ang mga trolls. Madamo ang trolls ang mga pro-Duterte, trolls ka mga pro-Duterte. Madamo man nga trolls ka mga pro-Marcos. Ang iba niya mga apelyido, subong nalipatan Marcos na nakag Duterte, subong ang nag-aaway mo. Pero basi malipat ka mo sa 2028 election, basi kung hindi man Duterte bla, kung hindi man Marcos bla, basi iba niya apelyido. Hindi man alay ni Marcos, hindi man alay ni Duterte, o magsigi ni sila bangigay. Kagiban pa nga mga balita, chairman sang Peace and Order sang Barangay West, Tabog-Abog, Molo, pabaksing ang duwa ka mga minor de edad. Sabi no? Din ang pagka-responsable sini nga mga nga barangay opisyal man. Minor de edad, di may consent ini sang ginikanan. Ay kon minor below 18, ang bata dapat nga may consent ang ginikanan at dapat may clearance or may paglisensya or may comment ang social worker kung DSWD naton. Nga ginpabuksing ni. Ano ginreklamo ni? Bantayan karon na sa aton sini nga pagpangalagad diri sa 11 Mbps. Pagbalik ta karon dugay-dugay. Gabot kita di sang K5 dakop ka ilogo mo promo. Magbalik ta dugay-dugay ha. Gabot kita kung sinong mapalaron. Ang mapalaron sa K5 dakop ka ilogo mo promo. Kung ikaw karon maggabot karon pa lawag ngalan mo kag pagtawag sang number sa imo cellphone number kay importante ni. Masabat mo dayon. Kag kung masabat mo ti makadto dayon dang taga K5 ha.
malugo ka, lugoon mo ang box nga may unod nga duwa ka dice. Ang isa ka dice, yung dice na ano mo, 4, 8. Mayara dira mga appliances nga nakabutang. Ang isa ka dice, cash kag appliances ang premium. Ang imuon mo lang karon kay kung nakatuan ka na kung nadakop ka na, natagaan ka na isa ka box ang DTX Coffee Mix, nagsulat ikaw sa coupon, lawago na to karon malugo makita disang karton tat karon nga may coupon nga unodo. Tawag ha, 3 lang katawag ha. Hindi mo masabat, magabot kami liwat. At kung masabat mo, makadto kami dayon. Ay malugo ka sang box na may duha ka dice. Di kayo mo kita nga ginakatuan ka pa mo. Sang K5 News FM mo. Standby pagbalik ta dugay-dugay ha, mga ka-K5 ha. Ang subong ang dinggi, subong waiga tilha. Kamo gapon kaso sang dinggi sa ato no. So along-along kita so solusyon sa dinggi. Limpyuhan nato na aton sinipalibot. Subong may mga tulotaliti, may pagulan-ulan. Dapat ang mga natiniran sa tubig, medyo limpyuhan naton. Mo naton yung malapirmi, parang hindi pag-istaran sa lamok, may dalang dinggi virus. Kag of course, magtumar kita sa D3 Bio. Ang D3 Bio, di antiviral, kag antibacterial specialist. Bio, gidining D3 Bio, kay malikawan naton ang trangkaso, hilan at sipon, kag ubo. Kung nakatumar kita daw-daw sa D3 Bio, kung nakatumar ikaw sa D3 Bio, nag-aalam ka sini, makuha ka exam, makuha ka sang board, makuha ka sang pasinawan, may interview ka kung ano da, nag-aalam ka, nag-andar, nag-function ang imong mga brain cells, nag-uptake, nag-active ang imong sini nga brain cells. Kung katumar ka sa D3 Bio adlaw-adlaw, kag subong man kung nag-diet ka, kung mag-diet ka, ginagutom ka mo, makaon ka, tigway sa naro, hindi ka mo kaya ka mag-gapong diet. So, tumar ka sa D3 Bio, kay hindi ka kabatya gutom. Busog ka, kag pagsik ka sa gapon, kay extra mo nga energy ang D3 Bio. Naka-star ka bala sa balaon ka matubing nga lugar nga paborito balayan sa lamok. As balagi mo ilanat nga may kopod nga sakit sang ulo, pagsuka kag pananakit sa kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pula nga rases. Katubo si imo guya kag dugan initanan ang sintoma kung patimaan base na dinggi ka gani mag D3 Bio ka. Ang D3 Bio superfood supplement nga ginhimo gikan sa extra virgin coconut oil nga ginpaamanan sa vitamin D3 nga pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dinggi. Ang medium chain triglycerides nga lin sa D3 Bio Gragi sa extra virgin coconut oil nga parte sini ang ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin ang alin sa D3 Bio ginakonsider isa ka mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sang D3 Bio pinaagi sa iya nga medium chain triglycerides ang pag-usar sang vitamin K sang aton sinang lawas. Ang vitamin K, isa ka fat-soluble vitamins na nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo kung nadinggi ka mga kakifay. Ang vitamin K, mayugid sa aton nga lawas nga mausar naton ini. Ginapanami man sa D3 Bio ang pag-usar sa mineral nga calcium nga gabulig man proseso sa platelet aggregation para malikawan sang lawas ang bleeding kung naimpiktar ka sang dengue. Tinluan ang oksaran para di pagbalayan sa lamok kamay dala sang dengue virus. Likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton mga puluyan ang magtumar sang D3 Bio para layo sa dengue.
Para malikawan mo ang dengue, magditribayo ka. Para gusto mong hindi ka magmasakit, magditribayo ka. Ang parisan naton sang Mighty C Alkaline Vitamin C. Kinpabaskog nga vitamin C kag number 1 nga vitamin C subong sa bilog nga Pilipinas. Mighty C 500 mg capsule vitamin C. Kayo gini para maponggan kag maproteksyonan ang aton lawas, kinapabaskog ang aton immune system, kinapabaskog ang aton resistensya para marayo kita sa mga banatian. Mighty C syrup para sa mga kabataan. Ang Mighty C kag Ditribayo di kalidad nga produkto ni Dr. Amil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center, available nationwide. I-order mo lang sa Shopee, sa Lazada o kung sa TikTok, add to cart. Idulong sa inyo mga puluyan. Available man sa mga suki ninyo nga mga butika sa inyong lugar. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. Sa Pasig City, may libre nga consultation kag check up today until 3 p.m. Dira sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center sa Costmart, Calinog, Iloilo. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center sa Orby Street, malapit sa Public Market sa Miagao, Iloilo. Kag diri sa Ilopi Street, gilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Ni makalipat para mapabili naton nga healthy. Kay hambal ni Dr. Amiloy, prevention is better than cure. Maposponggan, kag mapos kay hindi ka magbalatian. Pagi sa pagtumar sa mga food supplement katulad sang Ditribayo, Mighty C, kag DTX sa 500. Kay mabudlay bulkon kung naga-masakit ka na. Standby mga kaki-5 sa aton sining logoanay portion. Aki 5, dakop ka, ilogo mo promo. Pagbalik ta, standby na mga kaki 5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa... Pagtilaw sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag butaw, atong lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag maglubo sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan nanuman kalugay. 2016, sa Pinitiyado ako ni Copper Movie. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko nag-grow. Dari ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil man actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapila.
sa tao nga nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa laban. Yes. Wala pa yan na. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong man kabudlay. Wala sang baya ay bisan anong man kadugay. Sa naaman ni Timon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Magunay Mali. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malapos sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadaghan naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman kadto. Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay.
Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkaplanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuho sa bagyo nga paglao. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss gud. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo. Dawat lang ko. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton sila nga pagpangalagad mga kakipay. Ang oras las 11:42 na sa aga. Sa aton sila nga mga tagpalamate, sana siling na naton kay na.
Kaina, nagambal kita. Anong ginambal ta? Malogo na tao, marapo ko ano tadi sa kupo, no? Oh, standby ha. Aton sila mga tagpalamati, ha? Magabot na ta, magabot. Anong gabuton? Gabuton ta ang kwarta kag appliances. Sa K5, dakop ka, ilogo mo, promo. Ops. Ari ang bakso. Oh, ari. Ay, amin na dagdag. Ari ang box, mga ka-K5, ano dire sa mga nadakpan nato niya nagapamati, ti parang matalapod sila. Ari. No, hindi man ni makuano. Babasahan ang ngalan niya. Taga San Isidro, o San Vicente Haro. San Vicente Haro. May mga taong bulag kahit dilat ang mata. Anong ngalan niya? Basta San Vicente Haro. Victoria. Problem. Tawagan ta lang para mabalanta ano matutod yung ngalan. Tawagin na kakipay mo, no? 0929 318 5720. Taga Barangay San Vicente Haro, Baud, Dralas Unan. Kay may makakain. Dre kita The number barangay. you have dialed is either unattended or out of coverage area. Liwat. Tatlo ka tawag na mo. Sa tatlong tawag na mo. Kuha mo, patyan man. Sa tatlong tawag na mo, ti unattended, ha? Liwaton ta. Ikaduwa nga tawag. Ikaduwa nga tawag. Ara na. Busy naman. Ano nga? Muna ho. Kaya na, unattended, sibong busy naman. Ang oras ay ginto, te. Busy kin tatlo. So, why na ni? Pide, kaya tatlo na katawag. Why na, ti magabot naman taliwat, magabot kita, gabot lang. Sigihon talang gabot. Top! Nagabutan na. Ano ni Castillo Maribel. Cellphone number 0918 594 5831. 0918 594-5831. Are. Dial. Mati anta kon makasabat siya. Garing. Hello. Hello, sino ni paliyo ka ni, ma'am? Si Maribel Castillo. Si Maribel Castillo. Taga din ka gani, ma'am? Dari sa Haro Big Market. Haro Big Market. Gapamati ka na radyo mo subong? Gapamati gid Gapamati ko ka drama kay balita gid duwaga. Ano ang ginapamatian mo nga radyo? Ano ma radyo matian mo subong? Ang subong? Kapit back kani, no? Ano ka pamati ka na sa K5? K5 gid Maribel Castillo. Dra ka gid, no? Haro Big Market ka gid? Haro Big Market, may pisto ko di bala? May pisto ka na, no? May nagdakop si mo da, no? Ginpusasan ka? Ginpusasan ka, wala? Why ma? So may pisto ka na, no? So makadto si mo sa no ni Paul gani makadto da karon dayon, karon. Boss? Boss. Okay, boss. Katuan ka na, boss, ulaton mo da. Boss ni katuan, boss. Makadto kami da si mo kay malugo ka sang box, ha? Sige. Kay ti ang box ni may unod ni nga duwa ka dice. Ang isa ka dice, mga cash, kung pila madaw mo nga kwarta, may 1 million ay ni este 1,000. Isak libo, ha? Isak libo. Sige. May 2,000, may 700. Tagang isa ka dice,
isa ka dice may mga appliances. Ba, nani. Oh, so latom landa kami, boss. O, sige, boss. Oh, ang imo cellphone ko may manaw. Subong sa super. Mano ka? Sa super, malakat pa ko. O tilakat ka na kanaan subong para boss pag kadto na munda. Ara kada hindi ka gid magalin bilong adlaw, boss, ha. Sige, O sige Ti nga pamati ka sa kipay ba? Ayun namiyaan ko mabalita nyo. Tapos ang drama nyo na malingaw ako. Ti nami gid Mama Rebel, ha. Sige May nakatempa na nagliso radyo mo? Ano? May nakatempa na nga lisoon radyo mo? Why, Why man, may man. May Ama ko, duwa lang kami na di kaliso. kung may magliso ka ni radyo mo, lisoon mo man ulo nila. Amuged. Sige. Mama Rebel, ha, lato mo lang labas ang taga-K5 kay makadto da para nga maglogo kasang box nga may duha ka dice ti may daog ka gid niya, way ka gid niya perde. Sige. Kung ano maswertehan mong appliances kag kung pilang nga kas, amo na madagan mo, boss, ha. Sige. Salamat kid Mama Rebel, Maribel Castillo sang L98 Haro, Iloilo City, Haro Big Market. Thank you, ma'am. Sige, thank you, Jim. Thank you again. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Congratulations mga kadto da boss, malogo sa sang sang box. Are kaki 5 po lang winner tao. Si Mama Maribel Castillo. Dimulat ng iyong mga Sang L98 Haro. Ari ang box, ari ang alan niya, ang kupon niya. Okay? O, lata lang kami da boss. kay sarap ng buhay, lalo na't alam mo saan. Sarap ng buhay ginman ni Mama Maribel Castillo. Ang una to kay nangagin gabot permiro unattended sang ikaduwa na nga tawag busy. Ano? Ay nano. Way mo masabat. Tanaw bas kung ano madaog ni Mama Rebel, basta sigurado may daog kagid sa dakop ka ilogo mo promo. Sang K5 News FM Iloilo, padayunan nyo lang da. Nagapadayon ang atong sininga K5 dakop ka ilogo mo promo. Kalawasin na may harap pa kita nga okay ka, may kapi ka. Sa aton sini nga mga solid nga mga tagpalamati, wala liso-liso, wala halin-halin. Sang ila sinililisuan sang ila mga radyo. Kadiri lang sa 88.7 FM K5 News FM Iloilo. Ulatan nyo lang na, basi ka mo naman sunod madakpan Kay sarap ng buhay kaan ka mo isa ka box ang kape, mo kung saan. kag may kupon pa. Dari lang, tutok lang sa K5 News FM Iloilo, ang kampiyon ng estasyon kay number 1 na kita sa Iloilo. K5 News FM. May mga taong bulag kahit dilat ang mata. Babalik kita dugay-dugay mga ka-K5 pagkatapos sa aton silinga DTX 500 Health Alert. Kag sumuman aton sininga Mighty C Network News. Standby na mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit
10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Okay, ito. Tama Ako na eh, hindi ako ka. Ano? Wala ba, tabos ako na. Luha ko. Sabi mo naman, basko. Ngayon na, kadaan ako na. Sadya ko kanina, kabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ako na Pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Naging daan din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Magina pa kayo sa Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko gid magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan. Mix ngayong araw? Maraming salamat sa mait na pagbati, Sir Ted. Kagaya ng kape, no? So, kung kape lang ang pag-uusapan ay hindi ako pwedeng umalis sa bahay nang hindi nagkakape ng paborito kong DTX Coffee Mix. Yung nagkakape ka na, nagdi-detox ka pa. Ang galing. Ito yung kape na sagana sa antioxidant, Sir Ted. At dahil sa taglay nitong mga sangkap na katulad ng sugarcane extract, ampalaya extract at chia seeds. So, habang nagkakape
nagkakape tayo, mas lalo tayong bumabata at malayo pa tayo sa sakit. Galing ng DTX Coffee Mix, Doc Far, ano? Yes. Anyways, ngayong araw ay ating pag-uusapan ang tungkol sa sakit na stroke. Ano ba ang mga sanhi nito at paano ba makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C upang mapigilan ang sakit na ito? Noong taong 2009 hanggang 2019, stroke ang pangalawa sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan at isa sa 5 sanhi ng disability sa Pilipinas. At noong taong 2020, ayon sa datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit na ito. At ito ang kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. No? Nangyayari ito kapag naputol yung supply ng dugo sa isang parte ng utak. Nako. Ito ay itinuturing na emergency at nangangailangan ng agarang medical atensyon, no, mga kababayan. Kaya ang stroke ay nagaganap kapag may pagbabara sa daluyan ng dugo o kapag may ugat na pumutok. Kaya nakakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 upang maiwasan ito. Dahil sa mataas na antioxidant na makukuha natin sa DTX 500 at pinipigilan din ito ang mga free radicals na siyang dahilan kung bakit nanigas ang mga kolesterol na nakalutang sa iyong blood circulation. At ang Mighty C naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kagatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan kong nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week lang ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500. Bili sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ang Mighty C, the alkaline vitamin C para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga pagkain, ha? Kagaya ng mga junk foods, mga fast foods, at syempre Yun. sobrang kanin. Ayan. Naku, only sarap rice. kumain. Oo. Ayun nga sa mga health experts, no? Na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. Ayan. DTX 500. Kaya kung hindi nyo po ito kayang iwasan, dahil sa nature ng inyong trabaho o pamumuhay, ay mas mainam na mayroon kayong baong proteksyon araw-araw. Dapat. Upang maiwasan ang stroke. Mag-DTX 500 at Mighty C, the alkaline vitamin C araw-araw, upang ang inyong kalusugan ay nasa top condition. DTX 500. Exactly, Doc Far. Kaya nga, may baon akong DTX 500 araw-araw. Uminom ako ng 3 times a day pagkatapos kumain. Dahil ayaw ko ma-stroke, Doc Far. Nakakatakot. Sinasabahan ko na rin ito ng Mighty C. The alkaline Oras sa K5 News of the Philippines, ganap ng alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Sama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Headlines. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, ilang taga-suporta ni dating Pangulong Duterte sa Capiz ang nagsagawa ng mapayapang prayer rally. Pagtatapos ang Central Visayas Regional Athletic Association 2025 sa Negros Oriental naging matagumpay. Isang lalaki arestado sa pagbebenta online ng malaswang video ng mga menor de edad na anak sa Zambales. 4 taong gulang na babae patay sa pananakal ng sariling ina sa Cagayan de Oro. Gayun din na bata patay sa sunog naman sa Negros Occidental. 7 taong gulang na bata patay matapos masagasaan ng jeep sa lalawigan ng Iloilo.
Samantala, 19 years old lalaki patay matapos mabangga ng bus ang minamanehong motorsiklo sa Antique. Isang lalaki na nagpapakain ng manok sa Negros Oriental patay matapos makuryente. At isang babae sugatan matapos bumangga ang minamanehong SUV sa railings ng isang kalsada sa Aklan. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali Pilipinas, ito ang Mighty C Network News, mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, ilang taga-suporta ni dating Pangulong Duterte sa Capiz nagsagawa ng mapayapang prayer rally. Detalye ng balitang yan, hatid ni K5 Angel May Ciudad. Nagsagawa ng mapayapang prayer rally sa Barangay 3, Rojas City ang ilang mga taga-suporta ni former President Rodrigo Roa Duterte. Mahigit sa 200 ka mga individual ang dumalo, kasama na rito mga matatanda, bata at ilang miyembro ng LGBT community. Kumpiyansa ilang mga taga-suporta ng dating Pangulo na mananaig ang katotohanan. Matatandaang inaresto ng March 11 ng International Criminal Court o di kaya ICC ang dating Pangulo dahil sa crimes against humanity at sa kasalukuyang nasa kustodiya ng ICC sa The Hague sa Netherlands. Para sa Mighty C Network News, ito si K5 Angel May Ciudad para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Capiz. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, pagtatapos ng Central Visayas Regional Athletic Association 2025 sa Negros Oriental, naging matagumpay ang kampyon. Na balitang yan, hatid naman ni K5 Nathalie Cayapas. Naging matagumpay ang 2025 Central Visayas Regional Athletic Association o SIVERA closing and awarding ceremony sa pangunguna ng alkalde ng syudad ng Bayuan na si Honorable John Jack T. Raymond Jr. na ginanap sa Bayuan Norso Arena Sports Complex noong linggo, Marso 16, 2025. Nagsimula ang seremonya sa ginawang entrance ng mga division banner mula sa 20 School Division Office o SDO na lumahok sa SIVERA 2025. Sa naturang kaganapan, ilang mga SDO ang nakatanggap ng espesyal na parangal, gayon din ng mga minor awards at SIVERA 2025 overall winners na nabatay sa kanilang nakuhang mga puntos. Ang SDO Mandawi City ang nakakuha ng 4th runner-up, SDO Dumaguete City ang 3rd runner-up, SDO Cebu Province ang 2nd runner-up, gayon din ang SDO Bohol na nakakuha ng 1st runner-up at ang SDO Cebu City ang napiling overall champion. Personal ding nagbigay ng tropeo sa mga School Division Office Superintendents sina Mayor Raymond kasama sina Santa Catalina Mayor Prav Ubaniana Ligan at Deputy 7 Director Dr. Salustiano T. Jimenez. Ang SIVERA Meet ay nagsisilbing qualifying event para sa darating na palarong pambansa kung saan 19 na atleta mula sa Bayuan ang inaasahang lalahok dito. Sa kabilang banda, nagtagumpay din na pagiging host ng syudad ng Bayuan sa naturang SIVERA 2025 meet na nagbigay ng plataporma para sa mga batang atleta, hindi lamang upang ipakita ang kanilang talento kundi nagpalakas din ng kanilang sportsmanship at regional pride. Sa katunayan, ang tagumpay ng SIVERA 2025 ay isang patunay na dedikasyon ng mga organizers, ng mga atleta at ng kooperasyon ng komunidad sa syudad na ito at sa buong rehiyon ng Central Visaya. Para sa Mighty C Network News, ito si K5 Nathalie Cayapas para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bayuan, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At mga K5, sa iba pang detalye ng balita, isang lalaki arestado sa pagbebenta online na malaswang video ng mga minor de edad na anak sa Zambales. Sa balitang hatid ni K5 Martha Madabalyao. Sa kulungan ng bagsak ng isang padre de pamilya dahil sa pagbebenta online ng mga malalaswang video ng mga minor de edad na anak sa Zambales. Napag-alaman na kinikikilan din ng suspect ang mga binebentahan niya ng masasalang videos.
News. Base sa ulat, mapapanood ang pagsalakay ng mga kawani ng National Bureau of Investigation NCR sa bahay ng lalaki sa bisa ng search warrant. Sinabi ng NBI na bukod sa paglalako ng kanyang mga anak online para sa live shows at online sexual exploitation, may modus din ito ang pangingikil. Nailigtas ng mga otoridad sa bahay ng suspect ang 3 niyang menor de edad na anak, asawa at hipag nito na menor de edad din. Nakuha rin ang cellphone ng suspect na mayroong malalaswang videos na kanyang ipinapadala sa mga parokyano at mga katransaksyon nito. Hindi na nagbigay ng kanyang panig ang suspect na nakabilanggo na sa detention facility ng NBI sa Bilibid. Para sa Mighty C Network News, ito si K5 Martha Madalbalyao para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Pilipinas. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, 4 na taong gulang na babae patay sa pananaka ng sariling ina sa Cagayan de Oro. Detalye ng balitang yan, hatid ni K5K Buscaino. Patay ang 4 anyos na babae matapos sinakal ng kanyang ina sa Cagayan de Oro. Ayon sa 25 anyos na si Mary, residente ng Barangay Agusan CDO, nagalit siya dahil di niya makontak ang kanyang mister na ilang araw pa lang nagtatrabaho sa Cebu. Lumapit si Mary sa kanyang panganay na anak na si alias Neneng habang naliligo sa CR at sinakal. Nagulat na lamang ang kamag-anak ng suspect nang makita nila ang bangkay ni Neneng na nakahiga sa sahig ng CR at may marka pa ng pagkakasakal ang lieg. Agad humingi ng tulong ang kamag-anak na mag-ina sa barangay at sa mga pulis. Dinala pa sa Puerto Community Hospital sa Zone 6 Puerto ang biktima. Ang pahayag ni Mary, ina ng biktima, di pa makumpirma ng Puerto Police Station kung may postpartum o problema sa pag-iisip ang suspect na nag-udyok sa kanya na gawin ang krimen. O si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Gayun din na bata patay sa sunog sa Negros Occidental. Balitang hatid ni K5 Sunshine Lacson. Hindi matanggap ng amang si Ricky Almaraz na isang delivery rider ang pagkamatay ng kanyang sariling anak dahil sa sunog na naganap sa probinsya ng Negros Occidental. Ayon sa Bureau of Fire Protection o BFP, umabot sa 10 ang bilang ng mga bahay na nilamon ng apoy sa Barangay 1 sa lungsod ng San Carlos noong araw ng Sabado, Marso 15. Natutulog sa loob ng kwarto ang 5 taong gulang na batang babae nang maganap ang trahedya pasado 3:00 ng hapon. Kasama ng biktima ang kanyang lola na naging abala sa pagsagip sa 2 pang apo. Hindi na naisalba ng lola ang biktima dahil malaki na ang apoy. Wala naman sa bahay ang ina ng biktima dahil pumunta ito sa burol ng isang kakilala. Para sa Mighty C Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Negros, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, 7 taong gulang na bata patay matapos masagasaan ng jeep sa lalawigan ng Iloilo. Ang detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Kim Kaluyo. Patay na nang isinugod sa ospital ang 7 taong gulang na batang lalaki na si alias Sairo matapos masagasaan at magulungan ng depasaherong jeep sa Barangay Hayubo, Lambudang, Iloilo kahapon ng hapon Marso 16. Ayon sa investigasyon ng kapulisan, mula sa town proper ang jeep na minamaneho ng 56 na taong gulang na si Efren Latosa na patungo sa barangay proper ng Hayubo kung saan madalas nakabantay ang mga pasahero. Dagdag pa, bigla na lamang tumawid sa kalsada ang bata dahilan na hindi na nakapreno pa ang driver ng jeep. Di umano'y pinagtulungan pa ito ng mga tao sa lugar na itinanggi naman ng kanyang pamilya o pamilya ng biktima dahil ang nakasapak at nakasakit sa driver ay ang tatay lamang ng bata matapos makitang patay na ang kanyang anak at wasak na ang ulo nito. Sa ngayon, wala pang pinal na desisyon ang pamilya ng biktima kung magsasampa ba sila ng kaso o hindi. At para sa Mighty C Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Gayun din,
Isang 19 anyos na lalaki patay matapos mabangga ng basang minamanehong motorsiklo sa Antique. Detalye ng balitang yan, hati ni K5 Family Palano. Patay ang isang 19 na taong gulang na lalaki sa isang aksidente sa highway ng Barangay Concepcion, Biliso, Antique, dakong alas 10 ng gabi, March 15, 2025. Sa interview ng K5 News FM San Jose Police Staff Sergeant Glenn Pamindalan, Assistant Investigator ng Bilisan Municipal Police Station, pinahayag nito na pauwi na sana sa kanilang bahay sa Barangay Concepcion ang biktima na si alias Vic na nanggaling sa bayan ng Sibalam nang mabangga nito ang nakaberyang Ceres bus. Ayon kay Pamindalan, madilim ang lugar kung saan nangyari ang insidente at walang nakalagay na mga early warning devices maliban sa mga sanga ng kahoy at mga tuyong dahon. Pinaniniwala ang mabilis ang pagmamaneho ng biktima sa kanyang motorsiklo base sa nakitang impact nito sa motor. Nagtamo ng mga sugat sa ulo ang biktima na walang suot na helmet na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Dagdag pa na hindi malinaw kung nasa impluwensya ng alak ang biktima nang mangyari ang aksidente. Pinahayag din ni Pamindalan na maaaring managot ang Ceres bus sa insidente dahil walang nakalagay na early warning devices sa kanilang naaberyang sasakyan. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Pilipinas. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Isang lalaki na nagpapakain ng manok sa Negros Oriental patay matapos makuryente. Detalye ng balitang yan, hati naman ni K5 James sa Bandokilyo. Patay ang isang grade 12 student matapos umunong makuryente habang pinapakain ang kanyang mga manok noong Sabado ng gabi siya. Kinilalang biktima na si alias Jap Jap, 19 na taong gulang at residente ng barangay Tinayon Beach, Gihulgan City, Negros Oriental. Ayon sa isang concerned citizen na nagsumbong sa pulisya bandang alas 7 kahapon ng umaga nang matagpuan ng tuwi ng biktima na nakahandusay sa likod ng kanilang bahay, hawak ang live electric wire at wala ng buhay. Mabilis na dinala sa ospital ang biktima upang iligtas ang kanyang buhay, ngunit idineklara itong dead on arrival ng attending doktor. Ako si K5 James de Trebayo, Bandokilyo, para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko Kalingawan sa Negros. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At isang babae sugatan matapos bumangga ang minamanehong SUV sa railings ng isang kalsada sa Aklan. Balitang hatid ni K5 Leonard Viray. Sugatan ang 73 anyos na babaeng driver ng Toyota Innova matapos masagi ang railings ng kalsada sa bahagi ng Makato-Lezo Diversion Road, Barangay Karugdog, Lezo, Aklan. Sa investigasyon ng Lezo PNP, galing sa bayan ng Tanghalan ang hindi na pinangalalang driver at papunta sana sa bayan ng Kalibo. Pagdating sa lugar, di umano'y nakaidlip ang driver dahilan upang mawalan ito ng kontrol sa minamanehong sasakyan. Dahil sa lakas ng impact, wasak ang harapan at likurang bahagi ng kotse. Mabilis namang dinala sa hospital ng mga responding miyembro ng MDRR Lezo ang biktima. Sa ngayon ay nananatiling confined ito sa hospital matapos magtamo ng mga minor injuries sa kanyang katawan. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5, balitang abroad, umakyat na sa 53 ang bilang ng mga nasawing katao, kabilang ng mga bata sa bansang Yemen matapos maglunsad ang Estados Unidos ng malawakang air bombing campaign. Ayon sa US, inilunsad ang nasabing air bombing campaign upang targetin ang mga miyembro ng militanteng grupo na Houthi dahil sa patuloy na pambobomba sa mga barkong dumadaan sa Red Sea. Ayon naman kay Houthi Health Minister, spokesperson na Anis Al-Asbahi, umakyat sa 53 ang mga nasawi, kabilang na ang 5 mga bata at 2 babae, habang nasa 98 naman ang sugatan. MyTC Network News. MyTC Network News. At
At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng Marty C Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa iniyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Tacloban, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Kevin Shosana sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. Last 12:18 na sa hapon. Ang oras kinadulong sa inyo sang DTX sa 500 di superior antioxidant. Para malikawan nato na makamamatay nga kanser, magtumar kita sang DTX sa 500 adlaw-adlaw. Para makontrol ang atong diabetes, magtumar kita sang DTX sa 500 adlaw-adlaw. Para mahamuo ko atong katulugon kon gabi, magtumar kita sang DTX sa 500 adlaw-adlaw. Kag para nga maghubin itsura ta bisan may edad na ta o kon senior citizen na ta, mag-inom kita sa DTX sa 500 adlaw-adlaw. DTX sa 500 di superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Diri sa 11 Mbps, diri sa K5 News FM Iloilo. Nasubong edisyon na Lunes kita ti kapanyaga na kamudar. Musta panyaga ta no namit man. Ari dakopkid. Dakopkid. Sik kami si Kaki5 AJ Cordoba. Kung sino naman inadakpan nyo, pisan bata ni sagad libot-libot sa syudad mo. Kalagan ng kali sa paa, imulat ng iyong mga mata. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan. Aray si Kaki5 AJ Cordoba. Kaki5 AJ, sino naman ang dakpan mo da? Kaki5 AJ. Yes, Kaki5 dyan. Oh, proceed. Isa naman sa maswerte nga tagpalamatay natin Kaki5 dyan ang nadakpan natin kanina, no? Sa may sitio Boracay, no? Barangay San Rafael, Mandurriao. So, ipapatay natin malakas Kaki5 dyan ang tingog ni Mama. Ano oras siya nagapamati? Ano oras siya nadakpan? Mga nadakpan natin siya, mga last 9. Pero pag pumati niya Kaki5 dyan, consistent it. Again, pagkotin natin siya, consistent kita diyan ang pagpamati niya Kaki5 dyan. So, ipapatay natin si Ma'am Jima Agustin Kaki5 dyan, no? Na nagpamati kita natin. Yes, no, ari kita subong sa Sitio Boracay, no, Barangay San Rafael, Mariao. So, may nabatian kita diri samtang nagalakat kita. Ma'am, sir, good morning. Daw impormasyon sa ikayong lawas kid inyo ginapamatian dire. Pasensya gid sister buha. Magluwasa mo sini oras tay, ano pagid ka mo oras ga pamati sa K5? Aga pa.
Tibatian nyo na dira, madam. Kag tatay nga ang K5 News FM. Ililo ko madakpan kami. Ara ikaw sang DTX Coffee Mix. Isa ka box. Batian mo na? Oo, so duha ka mo ni tatay, no? Napamatigid sa K5, oh. Bakterya nga nagapasaka. Sige lang, okay lang, madam. Madam? Imo nga. Sige lang, okay lang. Probiotic population. Madam, kaya nagapamati ikaw sa K5? Okay ka, may kape ka sa K5 News FM Iloilo. So, hindi lang ina, no? Mayara kapag isang coupon kay tungod ka pamati ikaw. Pero, polita lang na. Ano mambal mo sa K5 kay Doc Ramil Uy, kay ikaw nakabaton diri, kamo nakabaton diri sa kampiyon nga kape? Nagpasalamat gid ako sa kay Ramil Uy sa K5 nga mga yung mga staff nga nagtrabaho gid ako sini kay nagabakal man ko sini sang promo halin sang una na namian gid kay ginapainom ko sa iyati na do na umpawan man siya sang pag-inom niya sa kay mga sugar na siya mo te tapos na kag may bato sa to siya te pag bakal ko sini sa iya nakuha. So ano mambal mo sa pareho nimo nga mga tagpalamati para sila makadaog man sa kang isa ka box nga DTX Coffee Mix? Ginaano ko ang tanan nga magpamati man sa K5 para na mayara mas makuha sa iya ka K5 kay ini nga product makabuli gid sa ila sang mga sakit tanan. Oo. So kay nagapamati ka sa K5 may ara ikaw isa ka coupon. Ang coupon, pilapan mo ina. Kaya kada semana, i-draw ina siya. May chance ka mo magdaog sang appliances kag cash. Anong mga produkto ni Doc Ramil Uy magluwas sa gapamati ka mo? Ano pagid nga produkto diri ginagamit nyo? Kuan ng Bayo D3 Bayo? D3 Bayo. Oo, kag ano? DTX 500. Tapos inang coffee mix coffee. DTX Coffee Mix. May mga basiyo ikaw dira. So pagalang taon nina natong karon, automatic may ara ikaw isa ka coupon. Ang mga basiyo nga sa tutuong sa ano ba nang DTX 500. Oo. Automatic may kayo sa coupon kaya nagapamati ikaw sa K5, nagagamit ka mo diri D3 Bayo kag DTX 500. So may tatlo ikaw ka coupon. Pag apilapan mo ng coupon kay kada semana igadro ina. May chance ka mo magdaog cash kag appliances. Sige madam, thank you so much gid kag happy listening na diri permia sa pagtutok sa K5 News FM Iloilo. Ano pangalan mo gani? Gemma Agustin, no? Gaano ko sa ano sa cellphone pag nagapalo ko ibo kampiyon gid si ma'am. Kompleto? K5 BJ? Yes, ka K5 dyan. Kompleto, may gapalo sa cellphone, gapamatip yung radyo? Yes. Okay, kampiyon? Kampiyon? Yes, kampiyon gid. Okay. Hindi lang inakagipad dyan. Oo. Kay halos ka nga mga product ni Doc. Ara na gid kay ma'am. Kay mo kada... Pila ka kupon nata mo siya? Dapat 5? Ubo sila ni 5. Kaya tika, gapamati sa 88.7, no? Magpalo pagid sa Facebook page naton. Kaya nga bakal pagid sa produkto ni Doc Ramil Uy. Hindi, why lang nga bakal, gagamit kid ya, gainom. Kung ni kampiyon? Kampiyon gid. Sige, kampiyon. Sige, kadi. So, ang ini nga balita na ginadulong sa inyo sa kalwan sang DTX Coffee Mix nakakapigan na, nakadetox ka pa. Kag ni Kaki Febrace, tiya umalay, nga palang gagid ang pumuluyo sang pututan. Nagikan diri sa barangay Santa Rafael Mandurriao, ini si Kaki Febrace Cordoba. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News 7. Nakagising na sila, nakapamati na sila sa K5 News FM. Ang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang DTX sa 500 de superior antioxidant. Para malikawan nato na makamamatay nga kanser. Magtumar kita sang DTX sa 500 adlaw-adlaw kay ini siya number 1 nga antioxidant. Superior antioxidant. Makamamatay nga kanser ni madamo nga klase sang kanser may araman nga sarcoma. Ang sarcoma isa ka tumalagsahon nga sa isang kanser apang ini ang isa sa mga pinakabudlay bulngon. Ilabi na gid kon yara na sa late stage. Duha ka klase sang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kon tiil. 30% sa tiyan kag 10% sa ulo kon sa liog. Yari ang pila ka mga factors nga gapataas ang risgo sa pagtubo sang sarcoma. History sa radiation therapy, chemical exposure, malawig nga pagubag sa ang parte sa lawas, genetic disorders, o may family history sa cancer. Mga usual nga sintomas ang sarcoma,
Pag sakit o pagubag sa tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, ini magihong at juwen, tinali nga pagabali sang tulan, bisan wala sang rason na. Likawan ang sarkoma kag iban pa nga sa isang kanser, magtumar kita sang DTX sa 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Puno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX sa 500 agud mapungkan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa D-Sugar sugarcane extract o kon DSA sang DTX sa 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Ang Mighty C, isa ka alkaline vitamin C. Ang kampiyon ng immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities. Agod patyon ang mga guba nga mga selula sa lawas pinaagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kag mangin kanserosa. Hindi na magulat nga magtubo pa ang mga bukol-bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon, magtumar sang DTX sa 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Para sigurado nga healthy, paring sana ton sang ang Mighty C, subugman sang DTX 500 kag D3 Bio. Mga dikalidad yung mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. Available nationwide. I-order mo lang sa Shopee o kon sa Lazada. Idulong sa Shopee o kon Lazada sa inyong mga puluyan. Kag sa TikTok. Available man sa mga suki nyo nga mabutika sa inyong lugar. Available man sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. Subong adlaw may libreng consultation kag check-up dira sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City. Available man sa Coast Mart, Kalinog, Iloilo. Sa Orbi Street, Miagao, Iloilo, kag sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Pagmamahal sa buhay ay Kaya ang bali Dr. Ramil Oy, prevention is better than cure. Mabudlay bulngon kung nagabalatian ka na. Pero mahapos, punggan nga hindi ka magbalatian. Pinagi sa pagtumar sang DTX sa 500, Mighty C, kag D3 Bio adlaw-adlaw. Muna nga tumargi ka mo D3 Bio, Mighty C, kag DTX 500 para nga hindi ka mo magmasakit. Mayong hapon man sa aton sini mga tagparamati, sa aton sini nga mga live viewers via on air kag online. Mga tagpalamati naton nga permigig sunod sa aton sini nga pagpangalagad kay Pastor Nemesio Tahala Senior. Sir, Pastor, long time no see, no? Pamati sa aton subong si Pastor Nemesio Tahala Senior. Watching since nagsugod katapuson tubtob malubat. Salamat kid, salamat ha. Kay Ma'am Marie Talia Mitsilina. Ma'am Marie, kumusta ka mo dira sa Hong Kong? Kay Paribiboy Cadiz dira sa Barangay East, Baluarte, Molo. Mayong hapon lang da. Kay Sir Blair Matuliano. Kay Sir JC James Garvilles. Mayong agalang highlight kay Jerry Galvilles ang Mansaya Lapos, kapamati subong, no? Sa kay Ma'am Winifreda Sarmiento, Ma'am Laura Sumakaysay, Ma'am Nadilin Siautong, kay Sir Edgar Badbaron, Sir Macjo Minabides, maayong mayong hapon gid sa inyo tanan-tanan. Makahalin kay Ma'am Winifreda Sarmiento, kay Ma'am Bing sa PSJ dira sa Singapore, maayong hapon gid. Kay Bong Iskosyo, mayong hapon, tani diri sa uba madakpan man kami di kay Barangay Agbao, Bingawan. Kay always gid kami kapamati sa inyo. Salamat gid ha. Kay Bong Iskosyo kuno dito sa Barangay Magbao, Bingawan. Kapamati gid permi. Kay JL Ligada, tama gid sir sa Dumangas gani sir kung kay na gakahubsan di ang DTX sa Coffee Mix. Kay Ma'am Glory Blanco Sido Nagalio dira sa Miagao Public Market, sa Buns and Glory Store, maayong hapon gid. Kay Ma'am Erlina Telarma Goles, maayong hapon.
Ang saka iyas ning bana nga si Sir Noel Goles dira sa Telecom Compound. Barangay Quintinsala, Saro, Iloilo City. No? Sakay Tor Gumogda Greg, mayong hapon gid K5 News FM tani magkakadto kawan diri sa hipodromo. Dugay na ko gapamati subong panghatag sang radyo mga 2 years na. Salamat gid kay Tor Gumogda Greg. Ma'am Sido Blanco kay Ma'am Glory Blanco Sido Nagalyo. Salamat kita sa inyo parayon ng pagpamati dari sa K5 News FM Iloilo. Magabalik kita mga ka-K5. Adugang pang mga informasyon sa mga balita pagbalik naton dugay-dugay. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang magluho sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nilipiyado ako ni Government Uy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy na. Magpadalan sa laban. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nitul. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung aray Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapot na desisyon ang pagbalhin sa Digital Media Center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayluhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadalaglan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Minoy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan.
Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sa payaay, bisan, anuman ganun. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga paragid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako ato nga reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minuy. Bisan na kabudlay, bisan na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minuy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, may luhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tinexpectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no.
Ila binagin ang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag-empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan nga mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag pugtaw. Atong lang nga panulumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuho sa bagyo nga paglao. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss gon. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosan na hambal ni Day Joy. Oo pang tapos na. Ti amo na ang na-feel nako sa iya nga buot gid siya kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabos kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Ululupot kita mga K5. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow!
may puso. 11 Mbps. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Diri sa aton sini nga palatuntunan ng 11 Mbps mga balita kag public service di sa K5 News FM Iloilo. I-check naton ang report ni ka-K5 Alex sa Escalante nagikan sa Iloilo Provincial Capitol. I-check naton bing update di sa dengue cases naton sa probinsya. Ay nagligad to grabe ka damo ang mga kaso sang dengue. Check naton update diri kag bala ma-deklarar nga under the state of calamity bangod sang dengue virus ang provincial government. K5 Alex. K5 News FM. Kampiyon Report. Ka-K5 John, nagapabilin sa gihapon nga yara sa outbreak level ang kaso sang dengue diri sa probinsya sa Iloilo. That is why kung sabton ko ang pamangkot mo, if it's possible nga mag-declare sang outbreak as well as the state of calamity diri sa probinsya sa Iloilo, there is a big possibility. May Ka-K5 posibilidad John. Okay. Yes. Inagin confirm ni Dr. Rodney Labis sang Iloilo Provincial Health Office. Although nga ti good thing, kay according kay Dr. Labis, Ka-K5 John, amat-amat naman nga naganubo, no? Ang trend subong sang dengue cases naton is ga downgrade or moving downward na siya Ka-K5 John. Very good. Which means nga amat-amat naman nga naga nubo-nubo ang ma-record nga mga bag-o nga kaso diri sa Iloilo Province. So kay Dr. Labis, base sa data gikan sa ilang opisina, yara na sa 942 ang kaso sang dengue diri sa probinsya sa Iloilo kag may 7 kita nga nagkalamatay. And to refresh no sa mga casualty naton, may 2 sa Pototan, isa sa Carles. Ang taga-Pototan may 67 years old. Ang isa ka taga-Pototan, taga-Igang is 6 years old. Carles is 71 years old. Oton, 11 months old nga baby. Tigbawan, 2 years old. Carles, 47 years old. Kag Balasan, 27-year-old Ka-K5 John. Ano man gyapon? 7 na. 7 na. Kita mo. Yes. 2 sa Carles, 2 sa Pototan. Pinakatigulang, pila gani edad yan? Ang pinakatigulang diri is 71 years old from Carles, Iloilo. Ang pinakabata is 11 months old. Kita mo na, way pili. Yes, Ka-K5 John. Way pagka 11 month old pa lang gani, patay na sa dengue. Actually, ang most affected nga na age group according no sa aton nga Iloilo Provincial Health Office, 0 to 9 years old. That is why nga may patay kita, may 11 months old, may 2 years old, kag 6 years old, Ka-K5 John. So halong gid kita no ang subong kay nagtulot-talitib la Ka-K5 Alex. Do pila ni kadlaw nga may ulan-ulan. So kuan naman na no, tiner naman ang tubi sa way mapakulob nga mga butang blada nga matinirgan sa tubi. So subong sikapon nyo naman. Kay ang istaran sang lamok amo ang tubi, mga flower base blan eh. Yes. So kung malikawan naton for the meantime nga way lang kita na flower base Wala hindi lang bla no, way lang anay. Hasta nga mag way nagid bla sang dengue bla. Yes, Pero galing subong kay ti way man sa una madumdumantang dinggit kung tag-ulan lang no mga June to September subong niya whole year round na. Yes, Ka-K5 why John. na bisan tag-ilinit subong may dengue gapon. Yes. Sa mga actually ginambal ni siya sang IPHO naton sa mga luyag iya nga may ara bala sang mga flower arrangement sa ilang nga balay. Pwede man nga hindi ka mo magamit sang vase nga ginasudlan sang tubig. Pwede nga magpahulom ka mo sang floral foam na bala Ka-K5 John. Kag dira nyo ito slok ang mga fresh nga mga flowers. Kung gusto nyo yang nga may ara ka mo sang manami nga flower arrangement sa inyo nga mga puloy-an. Kay ti diri sa Iloilo Province, delikado pagid kung mag-stock kita sa mga water no sa sulod sa aton nga puloy-an as well as ang mga tanom ni bala Ka-K5 John nga naga-catch ng water ang mga dahon niya na tutuan gid naton and i-check gid naton mga misitira ni blang matiniran sa tubig medyo pang ulaon anton yes. no. Ka-K5 John para nga malikawan naton kay ti diri sa Iloilo Province out of 42 ka mga kabanuhanan nga may ara kita no Ka-K5 John may ara kita sang 13 na ka mga banwa nga may
na-record nga clustering of cases. Magsiling kita nga clustering of cases, may ara siya sang 3 or more no nga pagsaka nga nakita sa 4 kasunod-sunod nga period. So amo nang delikado kay ti if ang barangay nimo or ang lugar nimo may clustering of cases, nakitaan nga may clustering of cases, meaning may ara sang possibility nga may ara sang dugang na naman kita nga casualty kay K5 dyan. So Okay. dapat So, nga kuan gina, limpyuhan naton palibot ha. yes. Limpyuhan naton palibot ha, inom kita di Tribayo. Yes, si Dr. Rodney Labis gamay lang kay K5 dyan, pabatiin naton siya. Overall, ang probinsya nag-experience sang pangnubo sang kaso sang dengue base sa aton nga 2-week growth rate at 29% from the initial 200 cases from the previous 3 to 4 weeks to only 143 cases in the recent 1 to 2 weeks. Base naman sa aton epidemic curve, ang numero sang dengue cases naton sa probinsya nagapabilin gihapon sa ibabaw sang outbreak level. Okay. Si Dr. Rodney Labis kay K5 dyan. Okay, salamat kid kakipay balik. Salong kita limpyuhan ta palibot ha, kag mainom ta di Tribayo ha. Yes, kay K5 dyan. Okay. Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sang Klinika D3 Bio. Himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga saranggid no makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Kay ang D3 Bio isa ka natural antibiotics. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina at Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ini si ka K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamo gid nga salamat sa report ni Kaki5 Alex Escalante. Mga pikitanay, DTX Coffee Mix, Healthy Coffee. Healthy ni siya kahimo isang amargoso, chia seeds kag ginpuga nga panit sang tubo. May mataas ang antioxidant material. That's why nga healthy ang DTX Coffee Mix. Kung makainom ikaw sang mainit-init ka DTX Coffee Mix, makasinggit ikaw sang namit-namit kag saboruso nga kape. Nasatisfy ang kaugalingon mo nga nakakapi ka, nakabuli ka pa sa imo nga ikayong lawas. DTX Coffee Mix, Healthy Coffee. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kung gusto mo naman creamy but healthy sa gapon, mag Pre-Bio Coffee. Healthy sa kay probiotics plus prebiotics with moringa oleifera kon malunggay. That's why healthy. Kag creamy siya kag may skim milk kag may creamer. Pre-Bio Coffee. Ag subong man kung maligo kita, gamit kita sang Klinika DTX Beauty Soap. Nagapaputi, nagapahamot, nagapapresko sa aton sinipamatyagan. Kung maligo kita, gamit ang Klinika DTX Beauty Soap. Ag subong man mga Kaki5 ha. At tapos na aton paligo para mamot ang aton siningailok, mag Klinika Deo Fresh. Fresh na fresh. Maputi, mahamot ang aton siningailok sa Klinika Deo Fresh. Mga Kaki5, kung iban tumba na ikaw gatindog yapon, nagabaskog ang aton sining adrenaline, aton sining kabaskog mga pamilin sa pagtumar naton sang Extend Food Supplement. Kada tumar naton isang Extend Food Supplement, maluwas nga nagabaskog ka, tumba na iban ikaw gatindog sa gihapon, naga-circulate pa sa maayong atong sininga dugo. So kung naga-circulate sa maayong atong sininga dugo, malayo kita sa balatian, layo kita sa stroke. Extend Food Supplement, Klinika Deo Fresh, Klinika DTX Beauty Soap, DTX Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee, mga dikalidad nga mga produkto ni Dr. Ramil Uy. Available nationwide via Shopee, Lazada kag TikTok. Available man sa mga suki nyo, mga butika sa inyong lugar. Available man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Pasig City, Kalinog, Miagaw kag Haro, Iloilo City. Ang tali sa paa, imulat ng iyong mga mata. Why na kita time? Sa ngalan sa dami na naman, man of K5 News FM Iloilo. Ang inyo Kaki5 Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita.
K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwala